ВорхӀ стаг кхелхина, 564 цомгуш хилла коронавирусах дийнахь-буса Къилбаседа Кавказехь. Уьнан дуьхьало ечу оперативан штабо бечу хаамца, Дагестанехь, Ставрополь махкахь кхоккха велла, ГӀебарта-Балкхаройчохь цхьаъ. Юьхьанца дуьйна уьнах регионехь велла 664 стаг. Уггаре а дукха цомгуш хилларш бу коронавирусах дийнахь-буса Ставрополь махкахь 137 стаг, Дагестанехь 88, ГӀебарта-Балкхаройчохь 66, Краснодар махкахь 64, Адыгейхь 38, ГӀалгӀайчохь 30, Къилбаседа ХӀирийчохь 30, Нохчийчохь 17. Юьхьанца дуьйна схьа Нохчийчохь ун кхетта 1560 стаг. Къилбаседа Кавказехь зударий балор доьзалш бохар лахдина коронавирусца доьзна нах чохь совцаро. Статистикан урхалло Росстато бахарехь, шеран хьалхарчу беа баттахь кегий нах доьзалш кхоллар лахделла, стохкалерчу оццу беа баттаца дуьстича, 67% герга. Массанхьачул кӀезиг кхоллабелла Кавказехь доьзалш ГӀебарта-Балкхаройчохь, лахбелла и барам 25% герга. Дагестанехь лахделла зударий балор 23%-на. Изза хьал ду кавказхойн кхечу мехкашкахь. Нохчийчохь керла доьзалш кхоллар 20% ах процент лахделла, дӀадаханчу шеран хӀокху муьрца дуьстича, 280-на кӀезиг. Амма доьзалш бохар лахделла Къилбаседа Кавказехь. Нохчийчохь ду и терахь лахара, 30% герга, аьлча стохкачул 180 лахара. Талламан комитето бечу хаамца, ГӀалгӀайчоьнан Ӏедалан коьртехь Ӏийна куьйгалхо бехктакхаме озийна. Иза бехке во шегахь хилла бакъонаш совъяхарца зулам дарна. Цхьадолчу Telegram-каналаша цӀе йоху хиллачу куьйгалхочун, Гагиев Руслан. Талламан версица, 2017-чу шарахь цо низам а дохош, пачхьалкхан хьелийн комплекс 56 шарна дӀаелла цхьана коммерцин фирмина. Ялх шо хьалха федералан бюджетера ГӀалгӀайчоьнна деллачу 800 эзар соьмах хьийна а, шарахь 20 миллион герга сом салуш а хилла ю комплекс. Комплекс фирмина дӀаеллачул тӀаьхьа республикан бюджете кхачаза дисина оцу фирмано йолана дала дезаш хилла 38 миллион герга сом, боху талламан комитето.